nimugoroba niba usaba kandi bajambo badafata Oh,
urihariye Mana. Mana ni mwiza, ibihe. Mana igira neza. Ndacagukunda, Mana uramukunda. Mana ni mwiza abagutegereje bose. Mana ubasumerere bahambaye umwera. Byongera ahagije tunamutushimira. Itubera mwiza w'amasukundi Mana. Ibiro byose byari mu nawe, kandi byose byaba kuri mwe. Maze yawe. Natwe bijyanye Ukwiriye n'ukuri. kwawe Mana. Yaba tugushima. Yaba tubwimana zawe Mana. Yaba tugurukundo rwawe rudashira. Urwadukunda kuva kera zitaraho. Ukadukunda Mana. Ukaduha ishusho yawe. Mana turagushimire. Icyubahiro cyawe cyane kiri ubuzima. Baba kubwiza bwawe Mana. Icyubahiro wari ufite. Ukaza kugucungura. Nta kintu kiguterera. Utemera urukundo rwawe. Ugashobora gucirwaho iteka. Bitewe n'ibyaha n'ibicumuro byacu Mana. Ariko turagushimiye. Nuturuka muri uyu mugoroba Mana. Turagushimiye. Tuzamenya icyubahiro cyawe Mana. Turashima izina ryawe. Ryakishijwe n'amazina yose. Twahawe agakiza. Twahawe gukirwa. Twahawe ubuzima. Twahawe ibyiringiro. Twahawe ibyiringiro. Turagushimiye Mana. Turagushimiye umugoroba. Nta kintu twagukorera. Usibye gushima Mana. Ninde twaguhereza niyo wabiremeye. Kuko natwe benshi turabaha. Ariko imitima yacu Mana iragushimiye. Imitima yacu iragushimiye Mana. Imitima yacu iragushimiye. Imitima yacu iragushimiye Mana. Mana uri mwiza. Uri Mana utinda kurakara. Ni Mana yuzuye imbabazi n'umugisha. Kuko ijambo ryawe ritubwira. Kuko niwe wabanje kudukunda Mana. Tewe kugukunda ubwacu nta gitangaza kirimo. Kuko niwe wabanje kudukunda Mana. Mana turagushimiye. Mana turagushimiye. Mana turagushimiye uyu mugoroba. Izina ryawe riragucyubahiro. Izina ryawe